Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 7 tarík, 4 mac, 2025. Aijja ekkán onorá bekkúnor mottún beca beci zoruri hóbor loi házir óiyi. Onorá hoi faro zibá Arakan Rohingya Salvation Armyr Commander in Chief janab Ataullah sáfore aijja High Court ot tuille. Aijja íbare High Court ot loizadde kessú video footage Bangladecor media ye share goijjé. Onorá íbar muzubani, íbar hotá ókkol onorá fúni só. Íba ídase beca beci jozbai hotá ókkol hoiyé, íbare kessú sombazi ókkole question goijjé de Arakan Armyr ki obosta, Arakan Armyr halot hondilla, hondilla óibo de ítarar halot. En hoiyé mottor janab Ataullah sáfe hoódde honók tomma de eri nodiyum Arakanor zominoré. Aró hoiyé de fura Rohingya koumore íbaye, onorá Bangladecor cúkuriya adai goró, onorá Bangladecor against onorá nozaibá, Bangladecor hókumotoré onorá cúkuriya adai goró. En hoiré zase janab Ataullah sáfe zase video mazé specially boyan diyé, onorá fúni faribá. Hé. Walaikum assalam. Hé. Ji, ji. Incállah. Incállah, Rohingya koum Arakanor zomin faibo. Hé. Incállah. Hé. Arakanor zomin faiba. Arakan Army, Arakan Army keén, ki hoór? Arakan Army loi hoór. Bangladecor ki goró, cúkuriya adai goró. Ki hoór? Bangladecor dole, in mazé bekkún cúkuriya adai goró. Ar alhamdulillah. Nodiyum Arakanor zomin añárar fura. Salam. ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army Commander in Chief janab Ataullah sáfore Bangladecor hókumotor kanun mozin hoddúr sasti dibo hoódde híyan aijjó boyan node. Híbar kessú murder case ókkol, héndilla Mohibullah murder, DGFI murder, six murder, iín zase híbarore case foijjé, elzam foijjé. E case iínottú zodi híba mukabela goré kanun mutafek héndilla aibór rasta asé de, ar noóile honó rasta nái. Aró hoiyé de híbare ze thaimor mazé dóijjil óti, hé thaimor mazé kessú Rohingyar activist, dhoilla bodhoilla media ókkolottún International Criminal Court or mazé hawala goríbolla Bangladecor hókumotore aroz gorát asé. Arakan Rohingya Salvation Army Commander in Chief janab Ataullah sáf ziyólottún ar bair óite, case iínottún alga óite beca beci sokto mukabela gorá foribó de yían dahá zar. Fúañti fúañti aró Bangladece hókumote hoiyé de híbare beca beci orotokor high levelor kanun mutafek sasti di zaibo de yíano dahá zar. Ar sasti ho bosór dibo hoódde, hondilla sasti hoñra karwai goríbo hoódde, híyanor uore aijjó boyan node. Añár hotá óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.